Bienvenidos a esta nueva screencast en la cual les vamos a enseñar una aplicación, una API de Intel que vamos a usar en nuestro CMS, la cual pues queríamos enseñarles esta librería que vamos a incorporar. Entonces para esto hacemos una reseña, ¿no? Una demostración de cómo funciona, qué va a traer de nuevo el CMS. Bueno, debido a esto que ya no habíamos hecho videos, y bueno, entonces prácticamente lo que se trata la aplicación es la API, es de que vamos a incorporar de manera nativa el móvil a nuestra aplicación web. ¿Esto para qué? Para tener mayor compatibilidad, ¿no?, con el usuario. Ahí, si pueden ver, no es una aplicación nativa, es el browser. Y bueno, ¿qué trae? Vamos a enseñar algo más. Trae efectos. Ahí está el flip. ¿Y esos chicos tan bronceados quiénes son? Cómo se ven los formularios. Ahí vemos cómo cambia. Y todo esto con la finalidad de que nuestra aplicación se vea lo más optimizado al móvil. Entonces, para que no tengamos que descargar alguna aplicación adicional en el móvil, sino simplemente abrimos la página y de inmediato se adapta, ¿no? Por ejemplo, a ver qué función nos ofrece aquí la API. Déjenme mover esto para acá. Y bueno, por ejemplo, aquí podemos observar, a ver, déjenme las máscaras. Ahí vemos como desde el HTML, desde la aplicación web podemos cargar estas funcionalidades de una aplicación nativa de móvil. ¿Qué nos ofrece aquí? A ver, vamos a... Y bueno, son muchísimas opciones que nos proporciona aquí la API. Por ejemplo, aquí vemos, estas son las funciones de la API, ¿no? O sea, ya son un poco más a fondo. Ahora vamos a ver los botones, por ejemplo. Ahí están los botones, podemos aplicar temas. Iconos. Ahí están los iconos. Ahí vemos como la aplicación la estamos cargando desde la web y prácticamente parece una aplicación nativa de móvil. Ahí vemos, podemos hacer un swipe, comando swipe. Esos son gestos, ¿no?, que podemos aplicar a la aplicación web. A ver, déjenme mostrar aquí los temas, donde se encuentran los temas. A ver, vamos a aplicar ese blanco me gusta mucho, pero vamos a aplicar el negro. Mira, ahí está, y vemos cómo
clásico del iOS, de Dios, no de Dios. Bueno, vamos a dejar este que está aquí. Dios. Y bueno, esa tecnología nos lo proporciona Intel debido a que compró un proyecto, ¿no? Este proyecto que se encarga de hacer interfaces web nativas a móviles. No recuerdo el nombre por el momento, déjenme desaparezca esto. ¿Qué más? Bueno, prácticamente nos proporciona muchísimas opciones. Solo es cuestión de... A ver, ahí ya me mandó la... Formularios. Vamos a ver las listas. Ahí está como cambia el título. Hay unos spinners. Están los spinners temporales. Scrollers. Y bueno, prácticamente sería todo el video para dar una demostración de cómo va avanzando la web y las posibilidades que traen las nuevas APIs. A ver ese mensajito que me salió y me buscaron uno, a ver si lo encuentro aquí en la aplicación web. Supongo que es en... algo como modals, pero no recuerdo en dónde se encuentra. Contenido externo. Y bueno, esto realmente es un buen proyecto, ya que si Intel está proporcionando estas APIs, pues nos proporciona muchas funcionalidades, ¿no? Vemos el grid para que se vea full responsive. Y bueno, prácticamente sería todo en las screencasts de hoy. Y esperen la próxima versión ya estable, ¿no? Por último, déjenme mostrarles, aquí está el pop-up, ya lo encontré. Ahí está. Mensaje nativo de móvil. Está. Y ya por último, para hacer unos minutos de video, déjenme mostrar el... Por aquí tengo un scroller. Vemos. Y los eventos touch, que para no estar incorporando librerías adicionales, pues ya aquí el framework de Intel nos proporciona gestos, ¿no? Lo que conocemos como gestos, que serían con los comandos del dedo. Por ejemplo, déjenme hacer aquí un tap. Este es un tap. Este es un tap largo. Ahí está. Un single tap y un double tap. Vean ahí, dos veces. Y el swipe, que serían los comandos con gestos. Déjenme ver por qué no abre esto. Ya, entonces tengo que aplicar el swipe aquí. Y ahí está. Swipe hacia abajo, swipe hacia arriba, swipe hacia un lado, swipe
Bueno, el comando no me lo detecta porque aquí estoy cargando un swipe a la izquierda, swipe a la derecha, abajo, arriba, izquierda y derecha. A ver, izquierda y ahí está. Y bueno, eso sería todo. Y pues si se quieren ir uniendo si quieren unir al proyecto, ahí está en GitHub, lo ponemos en la parte de aquí abajo. Y bueno, sería todo. Un saludo.